Shalom. Amanta Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na gok langit dohot tano on. Amen. Ale Jahowa, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu dohot hasangaponmu di hamuliaon i. Haleluya. Martangiang hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, dipapatar Ho do dirim marhitehite hatami. Naung dohot do hami dihalomohon roham marhite sian panesanami. Di dosanami, antong papatar ma dirim tu rohanami, asa hutanda hami Ho. Jala asa hutangihon hami soara ni Anakmu, jala asa hujalo hami Tondi Porbadia marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tatangianghon ma patik Debata di minggunta sadari on, i ma patik parjolo, patik sapaopathon, songon on ma hatana disi. Patik parjolo: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi manongkop Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon: Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanaonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan ni aek na di toru ni tano, dianggap jadi sisombahon manang sioloan. Patik patoluhon: Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so tung dalanna. Ai onakhonna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon: Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmuna. Alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatamu do i. Ndang jadi ho mangula ianggo na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom laelae manang naposom boruboru ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak na badibadi hutamu. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina i. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Amanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami laho manjalo patikmi. Amen. Tapapunti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, tabolon rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan, palas ni roha mida hami halak na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahatan do hami tubu jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami di Ho. Saluhutna do hami manipil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haporseaonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan, marpanguali ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tajalo ma hata ni Debata, dosa-dosanta. Songon on do panghohon ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na ginjang. Amen. Turpuk epistel i ma di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di buku ni Parjamita bindu 4, mamungka ma i ayat 9 sahat tu 12. Tangkona tahe mardongan iba sian na punjung, ala muba denggan na molo rap marsaulihon parbunyi na niula na be. Songon i ma, molo rap modom dua halak, marsianggoran ma nasida. Alai beha ma lasna anggo di halak na punjung. Umpamana anggo dua halak maradophon alona, jala tali di dosahanna, martua do halak na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo situtusan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabe gabean sian Tondi Porbadia, andorang so labuan. I do Tuhanta na tumon na bergit, di panguhuman ni si Pilatus, na marhite parbada do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu toru ni tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo situtusan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatongan Kristen angka na badia, dohot di sada dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot di hatiha na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. I ma tutu ale Tuhan Debata Amanami, dipangida roham do hami tu bona sasada hami di huriam on. Antong Tuhan, nunga na pasadahon hami, ajari ma hami tongtong. Jala buka rohanami laho tumangihon hatami, asa boi tongtong ulaon hami na parjolo. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma di Ho. Amen. Syalom. Horas ma di hita. Ia turpuk manang evangelium di Mingguta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Korint bindu 12 ayat 12 sahat ro di 20. Umpamana, timbul do daging i, alai torop do anggo ruasna, jala ruas na torop i manjadihon daging na sasada i, songon i do Kristus i. Ai Tondi na sasada i do dipardidihon tu hita saluhutna, gabe sada daging, nang Jahudi, nang Gorik, nang hatoban, nang anak mata, jala tu saluhut do dipainumhon Tondi na sasada i. Ai di daging i pe ndang na sada ruasna, tung torop do. Tung sura ninna par, dibahen na so tangan ahu, ndang masuk daging ahu. Tung na so masuk daging ma i ala ni i? Jala aut sura ninna pinggol i, ala so mata ahu, ndang masuk daging ahu. Tung na so masuk daging ma i ala ni i? Aut mata sandok daging i, di dia ma parpindegean? Aut pinggol sandok daging i, di dia ma parnianggoan? Alai diaturhon Debata do inganan ni ganup ruas di daging i, marguru tu lomo ni rohana. Alai aut sura saruas i sude, beha ma daging i? Alai nang pe torop angka ruas i, sada do daging i. Amanami, inanami, di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ia jamita manang hata ni Debata di hita sadari on, na paingothon hasadaon. I ma na sinurathon ni apostel Paulus tu huria Korint. Ala dibereng ibana taringot tu huria na adong di Korint nunga godang parbolatbolaton. Alana huta Korint on sada huta na balga do on di Australia, di Rom. Godang angka sian na asing masuk tuson, ala sada huta, sada kota besar do on, termasuk muse pelabuhan, godang na ro tusi angka marbisnis. Jadi marragam do jolma disi, masih-masing pandapotna. Alai termasuk angka sahat tu huria, taringot tu parbolatbolaton. Ro ma apostel Paulus, dibaen ma surat tu huria Korint on asa sada nasida. Jala digombarhon ma songon dagingta on, i ma dibaen ibana paboahon tu halak huria na adong di Korint asa sada. Godang do, sada do dagingta on, alai godang do angka ruas na adong dagingta on. Masiboan masangna. Ibarat ni mata, pinggol, sude, masiboan fungsina do. Songon nangkin na tarsurat di ayat 15 i, tung sura ninna par, dibahen na so tangan ahu, ndang masuk daging ahu, tung na so masuk daging ma i ala ni i? Jadi, molo seandainya tarsongon jari-jari tong ma, malo do Debata manomba on, dibaen do masiganjang. Aut sura sarupa ganjang on, ndang boi hita mangan, ndang boi hita mangan. Jadi nunga diatur Debata sudena i taringot tu ruas-ruas na adong di daging. Saling berfungsi masing-masing do. Jadi i ma digombarhon apostel Paulus tu huria Korint, asa diboto nasida taringot tu hasadaon on. Memang marbeda-beda do talenta didok Debata tu hita. Alai taringot tu pandidion, Tondi Parbadia do didok tu hita. Sarupa do hita nang na pogos nang na mora di jolo Debata taringot tu na dilehon Ibana Tondi Parbadia tu hita. Alai anggo silehon-lehonna tutu manang talenta marbeda-beda do didok Debata. Jadi molo tung pe adong sada na malo, unang pola sai hamalonna i dibaen manang dilehon tu na so malo. I do lapatanna disi. Jadi boi ma sada huria i. Memang molo di hurianta on binaen aman do hita, ndang adong hita na songon i. Alai ndang taboto tu joloan ni ari on, marmacam nama angka pandapot, baen binaen ni angka halak-halak dokter i muse, diboto adong songon on, adong do songon i nian binoto. Di sana di huria songon an, songon an do, di huria songon an, songon an do, ndang i. Molo i dihalangi, halangi ma i. Molo di hita keseragaman, hasadaon, i do na tarpangido, asa sada hurianta on. Unang sai tatangiangkon anggiat marbungaran huria on, hape ndang sada. Jadi dalan na marbungaran, anggo so sada do rohanta. Jadi dipaingot Debata hita dison, tarparhite turpuk on, asa sada hita. Contohna i ditontohon tu huria na adong di Korint. Saonari sarupa ma i dohot tu keluarganta. Ingkon sada hita, sada nang di hutanta hita. Baru ro ma dame na sumurung i didok Debata tu hita molo nga sada hita mangulahon dongan roha ni Debata. I do na nigil ni turpuk on, hasadaon ni roha do. Ba memang adong do di sada contoh ilustrasi, taringot tu sada ni roha. Adong digombarhon hita di Borobudur kan, sada angsa. Angsa on mardua rupa. Sada rukungna ganjang di ginjang uluna, sada pendek rukungna di toru uluna. Jadi na di ginjang on tong bebas ma mangan angka dos sialahon angka daun-daunan angka dia. Hape na di toru on ndang bebas, alani pendek do rukungna, di toru do uluna. Jadi mangkoraki tano ma ibana. Hape akar ni hau do na dapotna. Dapotna ma sada akar ni hau hape na marracun. Diallang ibana ma i, ai nga male ibana. Hape ndang sadia leleng, peak ma ibana. Peak do tong nang na ganjang rukung on na bebas mangallang sialahon on. Ai sada butuha do nasida. Holan gambaran ni angsa i do na dua rukungna. Jadi tarsongon i do na pinangido on. Tung pe adong di hita on na malo, ba dipatudu hamalo diajari na hurang malo. I do na pinangido ni turpuk on. Ingkon sada ma rohanta di hurianta on, unang adong hita na gabe pargolap-golapan. Molo tung adong pe angka pendapat ni angka dongan, ingkon saling marsijakkonan, saling menerima. Dia na dumenggan, i ma keputusan ni rapat. Tarsongon i do na pinangido ni turpuk on. Antong asa boi hita mangulahon i, tapasiap ma Tondi Porbadia tu bagasan rohanta, asa boi hita mangulahon hata ni Debata. Tarsongon na tarsurat di Efesa nomor 123. Didok dison, ale dongan na saroha manjalani dame i, dompak Jesus na pasada holong ni rohanta i. Ibana do gurunta, hita do ruasna i. Tuhan Jesus do gurunta, hita titianna. Jadi ndang na mambuka sonari pe memang adong na songon i. Angka pargolap-golapan, jadi ingkon sada do rohanta di sude angka pardalanan ni ngolunta. Nang di angka pangulaonta i pe, ingkon sada do rohanta hita angka na marhombar malo. Asa boi denggan marparsue sada do tanganta i. Molo tung, molo binege angka na sampe marbada angka marhombar malo, i ndang denggan. Ingkon sada do rohanta masipaleangan. Molo garu-garu ni dongan, garu-garunta do tong i. Unang pe tolpahi ala, garu marhumpu dope donganta, unang tolpahi. I ma angka sipatuduhonta, asa boi hita denggan di pardalanan ni ngolunta. Asa dapot songon na tahe, nomor 122 i, ida hinadenggan ni angka na saroha i, marparbaen na burju nang hatana pe tutu. Diparbaga Debata tu na marsaroha da pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Molo nga taoloi sude na dipasupasu Debata tu hita, sonang ma rohanta, ba boi ma hita sada di luatta on. Amin. Martangiang ma hita. I ma tutu Tuhan, dipaingot Ho do hami asa tongtong hami marsada ni roha di na mandalani ari ni ngolunami, tarlumobi ma Tuhan padihuti huriam on. Antong asi ma rohami nami Tuhan, suru ma Tondimi Tondi Porbadia i sian tu rohanami ganup, asa boi hami Tuhan mangulahon i, hombar tu lomo ni rohami. Tuhan Debata Amanami, pangkilalaon hami do tongtong di pardalanan ni ngolunami, na dosa do hami Tuhan. Maradophon dongannami, maradophon rumah tangganami, nang keluarganami. Antong asi ma roham Tuhan, urasi ma hami jumolo sian dosa i, asa tama hami di jolo gabe na paola ni pasupasu, angkup ni na hujalo hami. Jalo jalo i ma Tuhan, tangiang pangidoannami on, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma di Ho. Amin. Tatangiangkon ma hape ia na tapungu on tu adopan Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliuti. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe gok na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hagogoon siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana tu hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Shalom. Horas ma di hita. Horas. Shalom. Horas ma. Shalom ma. Shalom ma.